Amen. Topa min phat ding pen lawp mahmah ing. Tutung pen kei ka dan khat hong kilaih pian in ah, kei geelna pan hi leh pen music video la khat tuni pen shooting kawm tawh thuah ding cih dan khat ka geel dan hi in ah, ka video zaih dingte pen hong lem lo, lem in ah hang bang a hih hun sungah ngah lo e. Nitak lamte ngah pan ding cih dan khat ei cia, tua teng tawh ka lasak ding pen khel kik vat in ah, zan hal deuh khat a lawmte ngiah, no teng man hong tumsak kik mai vo le ci in ah, music tum khawng zong kilaih nei nuai thei maw. Mipi lam pan ahi zong hi teng ah, music tum lam pan ahi zong nong theihsiam nading uh ngen masa nuam ing. Tua khit ciang hi teng ah ka shooting ding vai pen zia upate ngei zong ahi maw taw, khangno makaite ngei zong tua dan zaksakna na nei ing. Tua ciangin ah amau zong phal takin ah hong pia hi. Tua khit ciang tuni pen, tua laitak a tuni pen hong lem lo cia maikal ah ka sawm hi, nasia takin maw. Tua pen hong ngen nuam ing. Tua khit ciang teci panna tawmcik hong nei kik pak ning ei. A hangin maikal ah hi leh pen tua dan nei nuai hong lem lo ding ahih ciang a maw. Zia siapa na ordination ngah lak ding tu maw. Tuna ka la pen tawmcik a sau zaw in hong ngen nuam pak ing. Nidangin a la pen hong kipia hi in ah, hoih sa bel hoih sa veve hang, tua dan lua ka lungsim ah om khol lo hi. Tua laitak a kum khat kum nih pai khit tak ciangin ah ka nasepna pen zan khat thu in lungnuam taka kei mut laitak, tua ma khawng pen ei pen hih dan lasak theihnate khawng maw taw, kisak theihpih e. I melte khawng mi dan hoih ahi lo hang, mi khawng nungak khawng hih dan ho ciang pen i lungnuam e. Nih le thum zong kiho thei lel e. Ci in ah tua dan khawng ngaihsun ah, tua laitakin ah bang ngen nuam ka hiam cih leh, zan khat thu in pen zingsang ka thawh ciang kisil in ah ka mit tak pohmah e. Ka mit hong tak pohmah. Tua tak ciang a, aw hoih le, ci. Kei hong ka kisil khit teh, en in ah, man ah ka ke, ka muk na kawi e. Na om veve. Ci veve in ah, Sia C.K. Khai te pa tang pai lai hi. Tua tak ciang a, hei, kei hih dan ci leng ci, ka lungneu mahmah hi ve. Ei tangval khat a ding pen lungneu huai mahmah hi. Ei, zi a nei ci lah hi lo, hih dan tawh ka laisai. Hih dan tawh nungak zong ho ngam nawn ding mah hi pah pah deng mah. Dam bang teh dam ding ci. Tua leh tua dan om toto, a tomin hong ngen to zalzal ning a. Tua laitakin ah ka ci a dang pen dam sisa ci mai ni maw. Kei zong na sem tantan e, na sem tantan, kal khat bang, kal khat dawn hi vak tua khit ciang clinic ah kensak in ah, ka kiatsak ciang hong kai dawn le ci dan hong ngen e. Ai hang bel lem to sa pia, tua kal khat ka kiatsak, zatui nek hong pian a kal khat a bei tak ciang a, tawm bek hong hoih tuam e, ka lungkham pian e kei zong maw. A hei le ci, tua khit ciang a bang ci ding ci ngaihsunsun, tua tak ciang a, ya, Sianhoih ka hopih le Sianhoih in keiman zia Kawl sai khat thei tua tang paipih ning ci a. Tua le Uang Sama Yua khawng va pai in ah, tua le Sianhoih tawh va pai in ah, kal khat kik teh, tua kal bang hi leh Sia C.K. Khai te pa tang pai laitak kei bang mu kawi vaivai man khawng kilakpih e. Ang mi lakah bel kizum mahmah maw. Hih tak asa khawng hi tui khawng, niangtui khawng kihawm kei tua laitak bel kinui ngam mel lo, nui nang kawi deuh se maw. Hak lua e maw. Mi lam pan ngaihsun le hang lungneu huai lua e. Tua tak ciang a, zatui va kilak in ah, tua ciang dam ci mai ni. Dam. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, mihingte i nuntakna pen, i kihoihsaknate maw, i siamnate pen, kei tua laitak bang a, la, hih tang a youth combine nei dan hi ve ma, Kuta Damansara lam tawh. Rock la khat ka sak le pen, khangnote na khangno la ci a, Solomon la pen, Solomon Tuang la pen a. Pi a cih pen ci thei ngiat lo. Ka muk pen cip thei ngiat lo maw. Ka muk pen bang hiam cih leh, hih tang a thangui khat, hih dan cip thei lo, a dang teng pen ci thei maw. Tui zong dawn leng leng khe tawm maw. Ak tui dawn dan dan ci to ku le. A laisai. Lungneu mahmah hi. Tua tak ciang a, hih la bel kei nuntakna tawh kituak kei ci. Ang puah ding ci ka puah sawm leh, ai tua mah hi lai. la khat phuak ding ka cih leh a thu pen ka ngaihsut leh tua tawh kibang pian sa ka hih cianga, hih puah leng hoih ding hi. Hih a phuakpa peuh zong ka neih uh a, na khat hi leng hong ci-in ah tua pen, tua tak cianga, tu laitaka lockdown teng tawh kituak toto in ah hong dawng in tua i la hih ta ngaihsut teng khit pen nung lamah hih pen tua hong suak dihdih ahih cianga tua pen khum masa ka dam khit teh tu-in ah ka la pen mangngilh ci mai ni. Dam tung nat lai khawngin bel kiphawk ci mai ni maw. Tua khit cianga hong dawng in cih pen hong suak ahih cianga tua pen nunga sut ding nei in ah, nung kuma. Tua khit ciang khatvei ka sai uh ah inn nawt, ko ka inn nawt uh pen vaite hi-in ah, tua ka ngak kawm uh a ka pi un nek ding khat alu caw dan hong pia. Alu caw ka nek le pen ka ci thak pian e. Ok, bang lungme tuak kei ve maw ci om. Nei lang ka suak kei thak pian peuhmah, hei lei dan tawh piang dia ci, inn tun teh kisil pai ni ci. Inn tun cianga kei zong kisil sai, ka kisil khit teh ka om dan nop vet lo e. Mah na ken le ka mai khong mawk nei nai e. Ka lai sai hi peuhmah bang cih mawk ding ci, kei zong ka nute ho, ka nute ka ho pia leh vami ton khawng na lecin ka lai sai hi ta, vami ton lak nading baih diam hi, ei mi zong ko veng bangah om mel lo lai ci leng ci. Tua ngaihsunsun tua tak cianga kei zong Panadol bek ne leng hoih lo dia ci. Ka mel khong bawk theuthau e maw, thau peuhmah e tua laitak bang. Tua le inn nuai ah, ka inn nuai vua pen ko that thum khawng pai cia inn nuai ah pen 99 om hi-in ah. 99 ah pen zatui lei dingah ka pai leh mi nga khawng in sum sian ding nuam e. Kei zong amau sian masa, ei, sum sian masa vo ci. Amau sian masa sak in ah tua khit a ken a nungah kei bek a bang deih ni hiam hong ci-in ah ken zong Panadol deih ing ci. Ka pai dingah pen ka sumbawm sungah pen 20 lai, 10 lai, pek 5 lai ka koih pen ka zi pai dingah, 99 pai dingah en ka hih cianga thei lai e. Tua laitaka ka mit hong mang e. Ka mit hong mang. Bang deih na hiam ci, Panadol ci. Ka cih lai zong ka mit mang ta e. Tawmtawm hih dana sanggam mel mak dana e. A mi zong om bel cih thei maw. Ang tua banga tel lo lo e. Tua tak cianga Panadol ka ciang pian ah, tua le ken zong ka sumbawm sung lai-in ah hak bel hak e maw. Ang a bang zah lai hiam thei nawn lo e. Mang ta. Ka lai sai dah peuhmah. Ka lungsim ah dah peuhmah. Kei le kei zong tua khit cianga khat la ka piak le man bilbel lo deuh, hong an kik e, hong an kik a val teng. Tua tak cianga ken tua teng tawh lai-in ah ka pai, ka 99 dawl sai pen hih dang ka kual leng kei nu pen that thum khawng bek ahih cianga a ngei a parking mawtaw om zihziah ci lang. A nawl ka tun le ka mit pen mial cip e. Khua zong mu thei nawn vet lo. Kei la kei bek a pai e. Aw le ci, hih dan kei zong thu ngen kei ve, ka omna thu ngen. Ka sia zong suak mahmah, kei bek pai ka hih cianga, kei dan tawh a si ding maw le mit taw ding om ta kei ve maw ci. Kei lungneu mahmah. Tua thu ngen in ah, tua la minute 10 sung khawng thu ka nget tak cianga Topa hong damsak kik in ci, thu ngen sak, thu ngen kei. Tua laitaka ka thunget khit teh ka hak leh damdam ah hong tang e, hong vak e. Ka lai sai, Topa lungdam si ngei maw ci-in ah. Tua tengah mah kei zong khatvei awng lela liang e, awng lela liang e. Topa lungdam luang ci awng lela. Tua khit teh inn tungah kahto ing. Tua ka lawmte tua dan, tua dan ngen ing. Tua bang hiam cih leh leitungah i kisaktheihpih ding in pen maw daw, bangmah om lo hi. I melte hi leh, i siamnate hi leh maw daw, i sum i paite maw daw, inn le lote a beimang thei maw daw, i khutte zong a tawng ziau thei, i siamnate, i melte khawng zong a si ziau thei maw. Tua la i saksaknate khawng zong maw daw, i aw pen a bei ziau thei. Tua ahih manin ah tua la pen maikal ah sut ding ding hi ing, maikal ah pen hih dan a teci pan nang maw daw. Ka deih laitaka teci panna hun ding tawh kicing lo ding ahih manin ah tu kal in ah hong pangkhol hi ing cih dan ngen nuam masa ngei le.